Tini ang belai kheno kapal kaham kai to ni wisingti asekyang hamjago ang kai to no paiflaya hambe maro tamningke ani bakha khologoi belai ang kai to no hamjago tamningke ang tini kothang tongoibo Bangalore hasteo tongoi girja nogo ma hapmani bagai belai nok ani khak khologoino belai kai to no hambai tamni hingke pipeline hambai ang tini ora habai mani karon omohai ang asek dini yango area habai phano otar song ang nugui thango kinto ngorong ma habban hani wan sogi meya tamni hingke ana kaiton logi san kana kaiton yak tol khana belai khan kaiton khulogoi kha kho khulogoi no kaiton belai no hambai asek salni ro ang parawe hak sal khema tongoibo tini ang ora mothawo ang hapnani permission manu tangke phadro gano sanani borok phadro samong khai tongoi borok ano logiri malaya haifano para phasing ni ganani borok no ano kurungai logiri khatini ano mothawa hapnani girja hapnani norok nugui mangkhana kai tonang asaka hamai maro ani kha belai no excited ang hamjago tongthogo khasrangjak tamningke ang asuk jora sokpaibo tinang omhai girjao bisingo ma habani bagai belai no ani khasrangkha pipeline kaitono belai no hambai ani khaka khlogoino hingke tini asuk kothang tongoibo kaitono manon bagai ani kha asuk diei mabai ang belai no hamjago tamni hingke ang tini kamiya kare hasteo buni hasteo tongoibo tino phan mana bagai belai no ani kha tai makhang belai no kusung tai ani phan belai no kaplai hema tongkha belai no tai ani o video no nai dong dok takok bukhok song ani ma pha song tai ani dara song tai ani okra thai sakla ani mothani pastor ong bhaina norok haina suri de ani bagai ang kabang ma jora kebang mong phaibo gori haike ma tongo tangai hingke jora bai chaljak jora bai kabang ma demong hamia bai koplung omhai jora rok ngui jong belai no kaito no hambai tamningke kaito ano ringjak khana hai ma tonga nang khano bini khawang nangjak ma hai ma tong khana bini khawa ano ring ma hai ma tong khana hai ma tongo kaito no belai no hambai suba Jesus Christ no pipeline hambai kaito omhai keno teo mol brom markolok pipeline phan prakya noromya sak pojonto no kaito ano logiri tongthang kaito no belai no hambai ani khambai tamni hingke asek ani khatini excited tongthoka belai no khasrangka omhai kyang kaito no hamari rewana omhai kyang suri wan hani wan sugimea kaito ni bisingti belai no ani kha tongthong ma bai khaksang ma bai muni ma bai koplong omseka ani khawo tabu tamni hingke of phanong no manor bagai kaito rano bosang lama bo ongklogo bo tai jora no bo nasingai himai logiri ne tongthong kaham ke kaito no ang tai thia sak ani langma soya sak ang kaito no suri no lobui no thangnai ang osungsar no lama tongsak ang kaito ni lama bai krungma bai ang pongnani reglak kaito no belai no hambai amen.